wawugqitwa ufakwe emushweni Parkinson omushe mbona ndithe xa ndibona le nto ndacimba uba onakaliswa umbona awufakwa esimushweni umushwe mna ndicimba apha umbona apho uyonakaliswa asizokutya inethe kanti xa umbona ufakwa esimushweni ungqushwa uzawuphuma inkamba ngaphandle uba uyayazi le nto yenziwa apha ikunika ithemba loba ngomso kuzawutyiwa kodwa uba uyazi xa uyijongile le nto uthi inoba udlalwa ngokutya kanti umntu oyaziyo xa ibukele laa nto isenziwa uyaqonda ngomso nanamhlanje sawulala siphile ekhaya sifunde le ncwadi kaYobhi incwadi endala kwincwadi zomthetho omdala kumnqophiso omdala yeyona ncwadi indala kanje uba xa uqala iGenesis xa uqala ukufunda iBhayibhile udibane nencwadi yeziqalo kodwa imbali sixelelwa uba kudala le ncwadi yabakhona eli gama likaYobhi lithetha ngesiGrike noba sisebhere mhlawumbi boya ukuthetha ukuthi suffering ukusafarisha umntu kodwa ngokwesafarisha engayeki ukuthi kunamandla uThixo le ncwadi kaYobhi isizobela loo nto abantu ke bayamazi bayamkhulu uYobhi uba uvela phi wayesuka phi uphi ngoku kodwa mna ndiza kuzobela indawo encinci uYobhi wayehlala kuyo ndizothi endicikithile bendakuphuma njengegolide umadwele bazalwane ucikithiwe besikho singamangqina besikho nale family ibikho uYobhi ehlala endaweni ekuthiwa iMesopotamia. iMesopotamia ke indawo ephakathi kwemilambo emibili iTigris kwakunye neEuphrates besithi xa sifunda ngayo esikolweni kuthiwa Mesopotamia is a land between two rivers. iMesopotamia leyo uYobhi ebehlala kuloo ndawo. Xa iBhayibhile uqala uyifunda ithi kubo bonke abantu abakule ndawo indoda eyayigqibele apha imoyika uThixo iyayikhwalifaya kakuhle uThixo uYobhi yenza loo nto uThixo xa edlala amadayisi uThixo uba unjalo uThixo kuba kuThixo ixesha loba abe setafuleni uThixo
uThixo adlala amadayizi ngawe. uThixo abona uThixo ba xa edlala ngawe uyinto yokudlala kuThixo. Ingaba na ungamshiya lo Thixo? uThixo wathi kwaba bantu wakhetha uYobhi wathi umntu endinothi xa ndidlala igame ndiwine ngaye uYobhi. Abanye noba ndingadlala igame ngabo ndingaluza, kodwa indoda endiyaziyo uba xa sinohlala etafileni nawe mtyholi, nawe uhlale kwela cala nam ndihlale kweli cala ndiyiwine loo fayithi. Mnye umntu endinokuyiwina ifayithi ndidlala uYobhi. Amendela Thixo nabangela uThixo avume ukuhlala imeeting noSathane for the first time kwitestamente endala. uThixo ahlala etafileni noSathane baxoxe ngomntu, andinangokuba baxoxa ngomntu ayingoSathane oza noYobhi, kodwa nguThixo obeka iagenda etafileni ngoYobhi ngoba umthembi uYobhi. Akhona abantu abanjalo uThixo ngenawuze bathembe adlala igame ngabo ngoba uyakwazi uba bangamlahla. Kodwa sibona uMatwele imeko ingamvumi, sibona uMatwele imeko ingamvumi, kodwa uMatwele ngoku imeko ingamvumi. Asivoba abeke wasifubeni ukhangela noThixo, kodwa ngokuhlala efukwini usathi uMatwele ndiyayazi umhlalweni wakho. Uyanga ukuthi andicingithi indawo kuya ndiphume njengekoliti. Thixo wahlala etafileni enza imeeting. Okokuqala ndingambuzo ke uhleli, ingaba uThixo angayenza imeeting nawe ngawe na? Ingaba uThixo xa uzijongile angakuthemba uThixo de ade afikelele kwinto yoba enze iagenda ngawe na? Angathi uThixo afikelele kuloo meko. Enza loo ntlanganiso xa ifunda levesi yokuqala ithonyana bakaThixo babamane befika bayokumamba kwezimisa phambi koThixo. Ithatha itsho laa ndawo ithi kodwa ngale mini yale ntlanganiso bezozimisa onyana bakaThixo naye umtyholi wafika naye wafika siva kwaba uvumile uThixo ba bakeze kule ntlanganiso, kodwa sibona umtyholi naye emile, umtyholi elindele ukungena kule ntlanganiso naye wazimisa. Izinto ethethwa nguThixo kuYobhi uvelaphi ngethi impendulo kaSathane, impendulo kaSathane ayina-direction, ivele buthutha-thutheni, ihamba nje. Ndiyile napha kuYobhi yokroba endlini yakhe. Ewethu uSathane uyokroba endlini zenu, sanugqiba kaKobi. Ndiyile napha kuYobhi ke ndokroba kulaa ndlu, kodwa ndikwazanga ungena. Bendifuna kona ungena, kodwa khange ndikwazi ungena kuba wena umbiyele uYobhi, ngoba into esigcinayo bantwana bakwaMatwele ukubiyelwa nguThixo. Nanti into esigcinayo, uThixo akude kuthi, kodwa sibiyele uThixo. Kulo mphathi fika ke lahlala intlanganiso wathi kuye
hamba uye kuyuphi ndikunika ilicense yini ahamba iya kuyuphi kodwa khona uzakuyenza yakuyuphi hamba iya noba uye kangaphi hamba iya kuyuphi kodwa into uyopha ngakuyenza endiyaziyo mna uyopha kazukohlukana nam uyophi hamba uye kuyophi kodwa kule ndawo sikuyo kusemva koba abahlobo bakaYophi kamente kaThixo behambela uYophi intetho zokugqibela iza kuvala le tshato bahambela uYophi inhlangano kaElifazi ngoku noYophi emva koba bemtyholile bethe eyona nto ingxaki Yophi akukho ngxaki thina siyibonayo kodwa into siyibonayo thina kuwa wena noThixo wakho umbonile Yophi yiloo nto njengoba kukho abantu bantwana bukaMatwele abathi kule meko nikuyo bathi mva ngoba nibe kule meko ikhona into enyenzileyo nenza ngani Elifazi uthi fanele bekhona into enzileyo kuThixo awunakuvala amathumbulo kanti uThixo omonanga i-argument ke kaElifazi uYophi nansi le ndithanda nto endanzoyeka uYophi akaphendula yabona bantwana baMatwele xa abantu bethetha izinto xa nibhujelwe balona umlomo ningathethi ithule apho uYophi akathethi uyantombi le Elifazi uthetha kangaka yonke into ayibonayo yena ngokuyibona kwakhe wathula uYophi kodwa siva kwesi sahluko uYophi responda kule verse ye-10 endiqikithile kodwa bengaphuma njengegolide uYophi ka eresponda uYophi uqala uElifazi into azaba yiyo ngomso angeyiyo ngoku uthi sukujonga kule meko ndikuyo ndikukrobisa kwimeko andizaba kuyo ngomso kuba xa ndiphuma apha ndizaphuma njengegolide uthi uElifazi andikubonisi le nto uyibonayo yabona le nto uyibonayo wena uyibona kum andikubonisi yona ndikubonisa into abangoku le ndlela uyibonayo yiprocess kaThixo xa wena uyazi kodwa xa iphumayo ngaphaya izaphuma egqigithile ifane negolide xa uMatwele ephuma apha kamente kaThixo uzathi xa evela kwela cala uThixo emgqigithile avele njengegolide andinodifuyithetha kulo ngithi yala ndlela benimbone ngayo ebulaleka koza kuthi anizumbone nje soze nimbone enje uthi ke ngoku undiqikithile ndithanda iBhayibhile esiNgesi xa ithetha le nto ithi uqikitha tested that is uyatestwa nje uThixo ayindoba kakuthandi kodwa uThixo uyakutesta uThixo xa ubhujelwe ayindoba kakuthandi kodwa uThixo uyatesta kodwa indlela uThixo atesta ngayo ayimnandanga kuthi kodwa uThixo uyatesta uThixo ndana kaMatwele uThixo uyatesta uThixo ngendlela uThixo atesta ngayo uyalila namhlanje ngenxa yokuThixo uyatesta etesta uThixo wasuka uThixo wathatha uMatwele mntanam wathi nguye umntu endimthembileyo thatha yethu ungazujika okokugqibela imbamba ndithi akazijiki uMatwele ufika wakapha eKapa wayakhonza balanga wathi wakukhonza balanga
wathatha isigqibo ekwalanga kungekho muntu yahamba nokhonzana esempilweni xa ethatha eso sigqibo phaa akaphuma ngomva wathi umfundisi walapha yahamba yokhonza esempilweni xa nindifuna ingandikhangeli isesempilweni emva kubethatha eso sigqibo wafika apha akaphinda wathi wafika apha waphinda wathatha esinye isigqibo wathi wakufika apha wamisa umadwela amanzi apha akadlula walinda umadwela uba uthixo ngokungcono andicikideki kule ndawo andizuya kwenye indawo ndiza kuhlala apha uthixo andicikide ndikule ndawo wandicikida kuthixo wathi uthixo wamkhupha ngoku njengegolide ahamba ke nomntola uthixo akuncede uthixo akuvulela amasango uthixo zithi izinto ebesizibona thina uthixo azisithelise singaziboni thina kuba yonke le nto aba bantu bamgqiba uyophi wade nomkakhe wamtyhola bonke abantu bamtyalela uyophi kodwa uthi umbhali wahlala lo mzalwane emane nkokho ivesi mna ndedwa ndiyayazi ukuhlawulisa amane sitsho le nto sithi mna ndedwa kwaye ndiyawazi kaninzi isemazulwini kwaye abandivulelayo abekho apha bakwiindawo eziphezulu amane sitsho le nto wenza uyuthela uthixo wenza uyuthela uthixo sibona uthixo ngokenza iyuthela kathixo bantu basebhayi ifana nekajikeleza ayibona iyuthela kajikeleza ebhayi iyuthela kajikeleza xa esenza iyuthela ujikeleza akakhathali nemoto ezaphambi kwakhe kuba kufika ixesha leyuthela xa senza iyuthela ujikeleza nizazibonela nina beza ngaphambili ngoba ujikeleza wenza iyuthela uthixo uyaphi wenza iyuthela wathi xa yenza iyuthela bema abantu abamjongileyo yophi zathi izinto beziphelele kuyophi zabuya zathi izinto bezimlahlekele zajika ngoba uthixo wenza iyuthela ngakuwe mntanam uthixo usezayenza iyuthela noba akayenzi namhlanje kodwa uthixo mntanam usezayenza iyuthela and uthixo wayenza iyuthela bazathi abantu abakujongileyo bathe nomntana obhujelwa ngumama nalo engenamntu ngelo xesha uthixo wenza iyuthela sezayenza uthixo wenza uthixo iyuthela uthixo kajika emadoda kajika uthixo ujika kumangalisa ababukeli wathi kajika uthixo wajika ubheke emzini kayophi wafika uyophi eshilo izinto zonke wathi uba kufikela ixesha lobuthixo enza iyuthela wathi yophi andizukunika ibenye zoziphinda-phinda ngoba iyuthela yam yaphinda-phinda ngoba injalo iyuthela kathixo xa uthixo senza iyuthela izinto zakho ebezukulahlekela azimultiplayi uthixo azimultiplayi uthixo nawo mntana zothi kwenxele tutuzeleka ahlanga nokuhlanga ngathi silahlekelwe nam ndandifumane ndifumana iikholzi zakhe phaa erayidweni eshumayela umadwele wabonakala isibane siyagcina kancinci kancinci sathi basicima kancinci yaphela neentshumayelo zakhe kancinci emane ungena erayidweni samane kancinci sicima isibane samadwele kuba umadwele ebengena phaa angena umadwele ndithi ngena awungena athi ndilivelelise angena iindlela zakhe umadwele uba ungumshumayeli ungena iidrayi zakhe kakade azibethe iidrayi zakhe azithi iidrayi zakhe ophumela kwindawo athanda ukuphumela kuyo ndingamnqandi namanxa ahamba nqumntu ubuyanqumla